I mi ta kontentu di tende ku tin un vishon. Pero ora minister ta splika mi e vishon, minister ta duna mi ehèmpelnan di intervenshonnan ku a keda hasí pa e diferente ministernan. Dus ainda mi no a tende di minister kiko ta e vishon pa ku e gabinete aki su mira riba bahada di kosto di bida di nos suidadanonan. Loke mi ke tende di minister ta, por ehèmpel, ta kon nos bai kuantifiká e intervenshonnan aki. Mi ke tende di minister ku na aña na fin di aña aki e inflashon ku nos a mira, ku IMF tambe ta papia di dje, a baha ku tantu por shento. Mi ke tende di minister ku e intervenshon, por ehèmpel, di baha gasolin ta bai afektá e kasnan di ménos rekurso di e siguiente forma, i esaki ta e meta ku nos tin pa hasi e intervenshon di baha gasolin. Dus den kuadro di esei mi ke tende di minister kiko ta e meta tras di e intervenshonnan ku ta wòrdu realisá. Anto e mester un meta konhunto. Anto kada ora i kada parti di e pùzel ta bin pone huntu, anto bo ta mira e picture den su totalidat. Dus loke minister ta duna mi ta pida pida di e pùzel, pero mi no ta haña e pùzel den su totalidat. Dus e minister por duna mi un bista mas total di kiko ta e plachi pa e gabinete aki, pa loke ta trata bahada di kosto di bida, lo mi apresiá esaki.